Kuulette veebiraadiot. Lihtsalt ja keerutamatta. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad. Saates osalevad Eesti.com toimetaja Mihkel Johannes Paimla. Tervist. ERE programmi töörühma liikmed Harri Raudvere ja Kertu Luisk. Tere. Ning vabamõtleja Timo Kalaos alias Silver Ronk. Tere. Saadet juhin mina, Maarja Maripu, tuntud sisulooja ja suunamudijana konservatiivne mõtiskleja. Selles saates ei esindame partei seisukohti, vaid avaldame oma isiklikke mõtteid. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma ka nüüd teieni toon ja siin saates läbi arutame. Euroopa Liit. Kas vabastaja või anastaja? Viimane referendum, mida Eestis tehti, oli 2003, mille tõttu Eesti liitus Euroopa Liiduga 1. mai 2004. Olgugi, et tegu oli rahvahääletuse tulemusel toimunud liitumisega, oli toona tegu ikkagi suures mahus masside mõjutamisega EU liitumise kasuks. Oli, kuidas ta toona oli, aga peagi ei vastanud EU enam kaugeltki sellele, mida rahvale oli lubatud. Veel enam, EU sekkub ka riikide siseasjadesse ning sunnib riike vastu võtma just neid otsuseid, mida EU õigeks peab. Nüüdseks on olukord juba nii kaugel, et EU on mehitanud riikide valitsused omale sobivate nukuvalitsejatega ning rahvalt on võetud ära igasugune otsustusõigus. Riikides mängitakse demokraatiat, kuid rahvas mõistab tegelikult, et käib suures mahus nende lollitamine. 2003 räägiti rahvale EU-st kui vabastajatest ning kaitsjatest suure Venema eest, kuid hetkel tundub, et vabastajatest on saanud hoopiski anastajad. Kuidas kommenteerite? Ja alustame siis Harrist. No tere, head vaatajad, kuulajad. Ja kuidas me kommenteerime? See on niivõrd keeruline ja igipõline teema, mille aruteluga tuleb minna päris palju aastaid tagasi. Sellepärast, et kõik sai ju alguse siis, kui meie poliitiline eliit otsustas ja tegi rahvale selgeks, et Euroopa Liitu astumine on meie rahva tulevik, meie õnn ja rõõm, kus meile tuleb siis põhimõtteliselt rikkus õuele. Ja seda taoti ju, seda mõtet taoti nii söögi alle kui söögi peale. Aga olid olemas ju põhimõtteliselt teised jõud siin ühiskonnas. Ja ma julgeksin täiesti tõsiselt väita, et need jõud, kelle haritus tase või haritus oli natukene kõrgem ja just nimelt kõrgem nende samades valdkondades, mida õpetati inimestele ülikoolis, mida võime nimetada klassikaliseks poliitökonoomiaks, sotsiök, poljök ja siis ka loomulikult ka kõikide nende punaste õpetuste järgi lahti kirjutatud seisukohad kapitalismi olemusest kui sellisest. Ja kui tollel ajal me võisime muidugi mõelda, et näed, et kõik see on üks vale jutt, üks punaste propaganda, üks kommunistide ideoloogia, kus kõiki maade proletaarlased peaksid ühinema ja kõik peaksid võrdsed olema ja traktor peaks kõigile teki ühtemoodi peale vedama ja naistad saades pead ametiühingusse avalduse kirjutama et sellised arvamused ühiskonnas olid väga paljudel juhtudel domineerivad ja ei olnud sellist kainet mõistust ja mõtlemist. Aga vot need inimesed, kes teadsid, kuidas toimib kapitalistlik ühiskond, millised on need kreedod, mis on need iidolid, millega joondutakse või millele joondutakse või kuhu minnakse, need said väga hästi aru, et tegelikult vorm, mida siis pakutakse ja sisu, need ei lähe absoluutselt üldse omavahel kokku. Mul on nii meeles, mul on üks Ida-Virumaalt üks hea kolleeg, töökaaslane, pigem kolleeg, selles suhtes, et ta alati rõhutas, et kuidas tema jalutab Ontika panga all ja siis tuleb saad alla, kus nagu praktiliselt inimesi ei käi, tal olid seal mingid omad rajad, kus ta siis seal tulevad pangast alla tuli ja seda kõndis mööda seda mere äärt ja siis ta leidis neid nii Rootsist kui Soomest kohale toodud piimapakke või koorepakke või tetrapakendeid või igasuguseid, mis oli siis pakitud, mida meri oli siis meie randa toonud ja siis ta korjas neid ja siis ta vaatas neid ja siis ta ohkas neid ja siis ta püüdis seletada, et sa vaata kui ilusad pakendid, mida sealt kõik tulevad, et see elu on täpselt sama ilus nagu see
need paketid, mis meie randa jõuavad ja ma küsin, et kuule, mis paket see sul siis on? No vaata, see on piim, tead, eks ma küsin, kas sa kurad küll, kas meie lehmad ei lüpsale? Kas sa tõesti arvad, et see piim, mis sinna pakisid, see pannakse, on kvaliteetsem ja parem kui see, mis meie saame siin oma poest osta või nagu laudas tuleb nagu meie lehmad, et toodan, kuna jõuab rahva, et kas see siis on tõesti nagu parem? Ei, aga vaata, milline paket seal vähemalt on. Ja võt kogu sellistele, noh, võiks öelda täiesti jobukakkudele, oli terves Euroopa Liidu minemise poliitikagi üles ehitatud, et aga sa vaata, kui ilus on, kuidas see kõik tuleb. Me mäletame ju kõik, kuidas öeldi, et Euroopas tuleb palju ilusaid mehi, Eesti naised, olge sillas, nüüd hakkab tulema, nüüd pääsevad siia õiged mehed, õige rühi, õige mõttemaailmaga, õige rahakotiga. Õnn tuleb teie õuele ja te saate sigitada suurepäraseid lapsi, tarku, geniaalseid ja nii edasi, nii edasi. Kui seda lollus on kõik kuulnud ja me oleme seda kõik näinud. Ja ka loomulikult, kui selline lauspropaganda taob inimestele kogu aeg pähe, siis on selge, et valmistatakse ette pinnast, et inimesed ühel hetkel ka põhimõtteliselt kalduvad selle propaganda poole ja selle propaganda, et langetavad oma otsuseid selle propaganda kasuks. Nii, aga tegelikult on olukord olnud risti vastupidine. Ja esimene asi, mis nagu minu jaoks oli nagu härjale punane rätik, oli see, et kui me astusime Euroopa Liitus, võibolla te mäletate, võibolla enam ei mäleta, olid esimesed asjad suhkrutrafid, mis meile kohe kaela väänati. Selle sama arusaamisega, et kui teil on midagi, mis annab teile kas või väikse sõltumatuse meist, et te ei peaks istuma meie nisaotsast, sest meie saame kontrollida teie majandust, siis me peame teid karistama hakkama. Peale sellist, noh, nagu suhkrutrafi või ülemineku kategooriate kehtestamist Eestile oleks tulnud saata kogu see Euroopa Liit koos oma ideaalidega nii kõvasti puu taha kui vähegi võimalik, sest et see oli märk, see oli indikaator, see oli nagu punane tuli simafooris, et rong ei tohiks edasi sõita, eks? Aga meie läksime täie laulu ja täie auruga edasi ja nüüd me oleme jõudnud täpselt selle sama saate teema juurde, mida sa nüüd just alles püstitasid, et kas sellest suurest vabastajast, sellest samast suurest õilsast demokraatiast, lääne vabadustest, kultuuride austamisest, isikuvabaduse tunnustamisest, kas me nüüd oleme jõudnudki sellise seisu, kus me peame ütlema, et tegelikult on see kõik jama ja me oleme Euroopa Liidu poolt palju rohkem vaatajat veel anastatud, nii majanduslikult, nii sotsiaalselt, kultuurselt, kõik need piirangud ja käsud, kui isegi omal ajal Nõukogude Liidu poolt, mis Nõukogude Liit oma sotsialistliku ideoloogiaga siin viljeles. Nii et vaata, ma olen vana mees, ma olen seda mõlemat köögipoolt näinud nii ühed kui teised poolt ja ma ei ole pidanud seda kusagilt lugema ega õppima või mingit propagandat kuulema. Ma olen läbi nende aastate oma naha peal seda kõike tunnetanud. Ja see, mis ma räägin, see on kognitiivne tõde, see on läbi oma naha saadud või saavutatud elukogemus. Nii et võib teha ükskõik millist propagandat, võib rääkida absoluutselt ükskõik millest. Aga ma võin rahulikult väita, et iga minu seisukoht, mille ma välja ütlen või mille ma välja toon, see tuleneb, tugineb ja lähtub faktipõhisest käsitlus. Täiesti nõustun. Ma võin nii palju rääkida siis enda kogemustest, et noh, ma olen siis noor poiss ja mina pooldasin seda, et Euroopa Liitu astuda, sest ma olin kogu aeg selles info väljas, kus räägiti, et me ei tohi olla üksi suur Venema, ta ainult teritab teisel pool piiri nuga ja muud kui tahab meie kõride kallale tulla. Ja ma pooldasin seda, kuigi ma märkasin, et toona kleebiti Euroopa Liidu vastaseid niukseid silte seinte peale, et ärge jumala eest liituge Euroopa Liiduga, et siis on need ja need asjad teiega juhtuvad ja kõik läheb no, täiesti nässu. Ja no, mina mõtlesin, mis jama see on. No, toona ma ei olnud, no, toona, ma olin noore poisin olin liberaal. Ma ei mõel, mind ei huvitanud see poliitika. Ma võtsingi seda vastu, mis peavool mulle ette viskas ja see oligi puhas kuld ja tõde. Nüüdseks ma olen aru saanud, et see on täielik see pask, mis seal peavoolust nii-öelda tuleb. Ja kui nüüd tagantjärgi mõelda, siis oleks inimesed
käitunud nagu seal lendlehtede peal, mis seinte peale nii-öelda kleebitud oli, oleks me olnud päästetud. Aga nüüd ma näen, et ma ei kujuta ette. Sest me oleme Euroopa Liidust, oleme nii sõltuvuses. Esimene punane tuli mul nii-öelda lõi põlema. Noh, ma olin maapoiss ka. Ja nägid, kuidas riik hakkas vaikselt välja suretama väike põllumajandust. Ja tegelikult nüüd tagantjärgi, noh, ta on sisuliselt, on väike põllumajandus on ju välja surnud. Vanasti olid inimesed seal piimapuki peal hommikult jootasid piimaautod, nüüd siukest asja enam ei ole. Ja see on, noh, see meelega on tehtud, sellepärast, et inimesed enam ei saaks sõltuda enda kasvatatud toidust, vaid sõltuksid suur kaubanduskettidest ja siuksest teemast. Et sisuliselt oleks poe küljes nagu mingi nisa küljes. Ja kui poes kaup ära, siis inimesed ongi näljas. No. Ja see ongi tehtud nii. Ja kes meil sinna kauba toob nii-öelda, ongi Euroopa Liidu see turumajandus on. Ja. Et kui see nüüd ära kaup, ongi pekkis. Sest me ise ei tooda ju enam suuresti mitte midagi. Ja kui kauplused on tühjad, on inimesed nälgas. Et mina näen seda, et sellele vastuseiste tuleb uuesti hakata promooma maale elama minemist ja toidu uuesti noh, kasvatamist enda tarbeks. Et see päästaks nii paljutki, et kas või mingi kriisi olukordades, kus näiteks Suvalki koridor lõigatakse ära, meil enam mitte kuskilt midagi peale ei tule, me olemegi nii-öelda blokkaadis. No. Ja keegi midagi kasvata ka, siis me ei tea, sureme nälga siia. Või kuidas sina, Mihkel, kommenteerid seda? Jaa, aitäh selle pika loetelu mõtete eest. Et kõigepealt, mis puudutab seda suhkrutrahvi, siis põgusalt olen sellest arhiividest nagu lugenud ja kuulnud, et vist oli aasta 2007, kui toonane põllumajandusvolinik ütles umbes niimoodi tollasele põllumajandusminister Ester Põiksoole, et te saate trahvi maksta ära 4 aasta jooksul, et tuleme teile nii palju vastu, aga et trahvi peate ikkagi maksta. Nüüd aga, mis puhutab Maarja sinu seda mõttekäsitlus, siis eks siin jah, paljud nooruspõlves mõtlevadki nagu liberaalsemalt ja no selles suhtes, et siin see on nagu teatav paratamatus, et paljud inimesed mõtlesid niimoodi, et tuleb see Euroopa Liit, et no, mis muud sellega teha, et see oli nagu lõvios on enda inimeste seisukoht, kes üldse nagu viimasel rahvaajatusel ei osalenud. Aga eks siin nüüd aastate jooksul ütleme vähemalt grupp inimesi nagu on sellest rohkem aru saanud, et toonased valikud olid valed, et need, kes tookord olid selle ei liikumise taga, siis neist vähemalt lõvios on täna noh, vähemalt nagu selles pildis rahvuskonservatiivse mõttemaailmaga. Aga toidu ja selle kasvatamise juurde tulles, siis meie jaoks nagu on küsimus selles, et me peame kindlasti rõhuma sellele, et maal kasvatamine võib olla ainus perspektiiv, mis nagu inimesi tulevikus aitab, sest kui me räägime siin järjepidevast hindade kasvus, siis no ütleme nõmedatest ja isegi illegitiivsetest maksutõusus, noh, käibemaks 22%, mida hakatakse juba kaupmeeste poolt kultiveerima enne aasta lõppu isegi, kuigi peaks juustuma 2024, siis selles valguses tuleb kindlasti juba praegu läbi mõelda, et mida järgmine aasta nagu reaalselt nagu teha, et ei peaks nagu kogu aeg mõtlema, et linn on minuks kõik, et olen käinud linnas, ei, niimoodi ei saa ega tohi olla. Aga siin üks nüants on veel, et see samune kliimaminister, see ju räägib sellest, et meil oleks vaja mingi, võin arudes eksida, aga oli see üle 600 000 hektari maad on vaja maha võtta selleks, et sinna tuulikud rajada. No see on üle mõistus, kliimaminister otsustab metsad üle, kliimaminister otsustab majandus üle, et ta on, ütleme, salakaval bürokraat, aga äärmiselt ohtlik ja tegelinski, kes tegutseb oma nende hüpiknukkude nõusolek. Et sellele igal juhul tuleb nagu vastuseista, et keegi tuleb lihtsalt sinu maa peale ja ütleb, et nii, meil on vaja seda maa selleks, et rajume metsi maa. Et sellist asja ei saa ega tohi olla, et tuleb
oman moel kas või vastu seista sellele, et niisugust nalja teie ei tee. Ja siis veel põhjavee sankimine, noh näiteks Nursipalu kandis kuskil niimoodi, et selline asja unustab kindlasti ära, et mingit fosforiiti kaavandamist, mangaan, mis meil siin kõik on, et meil siin tähtsad on räägivad, et meil on nii palju neid maavaras, et neid tuleb tulevikus hakata Saksama või mõne teise riigi huvides kaevandada. See nali tuleb kindlasti ära unustada, et kui valitsejatest aru ei saa, siis tuleb meil inimestena seista selle eest, et sellist asja ei saaks juhtuda. Et minu arvates on siin väga tõsine mõtte koht, et kuidas me järgmised aastat saame oma algatuslikult seista vastu kõikide endale jaburuste, mida Euroopa Liit ette dikteerib kaasarvatud siis seegi, et noh, siin viimasel on räägitud ju bürokraatlikest nüanssidest just praegu menetlus oleb vihakõne seadus ja siis nüüd see koputaja seadus, mida nüüd Riigikogus otsustati, et paneme selle sellise pealkiri nagu lokulööja seadus, et meil on vaja seda vastuvõttest Euroopa Liidu direktiivid käsivad. Mis mõtlesad käsivad? Et me peaksime sellega just nõustuma, et keegi kuskil, keda meie ei tea, aga on meid näiteks kuulanud, tuleb ja kaevab meie peale, et tema tunnetab niisugust kohtu. No selline inimene vabandas väga, ta ei mõtle adekvaatselt, mida ta suust välja räägib, et sellised asjad saavad end siis juhtuda, kui sellised jaburad sead võetakse vastu valitsusaparatsikute poolt. Et mina olen kategooriselt selles vas ja üleüldse Euroopa Liidu vastu ja üldse suhtun nendesse vägagi negatiivselt. Et nende asja ei ole dikteerida meie heaolu ja inim sellist elu. Et ma annaksin nüüd siin kohal üle sõna Timole. Aitäh! Aitäh, Mihkel! Ma alustan kõigepealt sellest laupäeval toimunud konservatiivsest konverentsist eelmine nädal laupäeval. Et tänan kõiki pealt alt ja muid kuulajaid, kes kohale ilmusid, et oli kena õhkkond ja tore üritus. Et ma läheks veel ajas tagasi, tegelikult see 2003 oli siis see Euroopa Liidu värk, aga tegelikult ega 80. lõpp, 90. algus hakkasid meie riiki juba ütleme ründama kõik võimalikud igasugused fondid, et Gatesi fondid, Soros'i fondid, Clintoni fondid, et noh, sealt hakkas juba tegelikult see ajupesu pihta, eks, et ja minu arust on hästi vale on see, et inimestele on nagu, ma ei tea, kas Kööbeltsi pealt propagandaminister oli, et noh, tema pealt on siis selle propagandaga nagu hästi õpitud tema pealt, et eurooplaseks olemise eeldus on kuulumine Euroopa Liitu, mis on nagu minu arvates nagu üdini vale, et kui siin juba võisid kapist välja tulid, ma tulen ka kapist välja, et ka mina olin Euroopa Liitu astumise ütleme suhtes siuke, noh, ei olnud skeptiline, et olin ka selle poolt, noh, eks siis vanusest tingitust või noh, takvajärgi võin öelda, et olin lõil. Aga ega siis, ja kui see suhkrutrahvidest rääkida, et noh, suhkrutrahvidest on saanud vanukõne trahvid, et kui me seda vastu ei võta, siis me saame trahvi, kui me ei võta seda koputajate seadus, siis me saame trahvi. Et noh, millest me siis räägime, et millisest vabast Euroopast me räägime? Ma soovitan kõigile osta endale selline raamat, see on igal pool antikvariaatides ja on saadaval täiesti. Raigo Selg on kirjutanud sellise raamatu nagu Ahvist kodanikuks või vastumid. Tuleme nüüd siis selle Euroopa Liitu astumise juurde korraks. Et kuidas see siis käis? Euroopa Liidu liitumise küsimuses enne tehti see rahvahääletus. Selles osales vaid 64,06% hääleõiguslikest kodanikest, kellest omakorda 66,83% hääletas liitumise poolt. Kokku hääletas Euroopa Liiduga liitumise poolt seega vaid 42,8% valimisõiguslikest kodanikest, mis omakorda võiks kahtluse alla seada otsuse sisulise legitiimsuse. Et võt selline asi. Teiseks siis Raigo selle raamatust veel üks selline väljavõte. Eesti Vabariigi põhiseaduse paragraaf 1.2.3 lõikes 1 on kirjas. Eesti Vabariik ei sõimi välislepinguid, mis on vastuolus põhiseaduse. 16. aprilli 2003 aastal kirjutati Ateenas alla Euroopa Liiduga ühinemise lepingule. Eesti Vabariik esinesid selle toimingu juures president Arnold Rüütel ja välisminister Kristiina Ojuland. Ma ei ära, et Ojulandist ma ei tea midagi, aga Arnold Rüütel on EKRE esimees. Allakirjutamise näol oli tegemist põhiseaduse paragraafi 1.2.3 lõike 1 rikkumisega, sest Eesti Vabariigi põhiseadus selleks hetkeks muudetud ei olnud ning põhiseaduse muutmine oli vajalik eeltingimus allakirjutamise lubamise. Seda väites tugineb siis Raivo Selg kahe asjaolule. Loen veel ühe kohasit ette.
14. septembri 2003 toimunud rahvahääletusele pandi Eesti Vabariigi põhiseaduse täiendamise seaduse eelnõu. Järelikult tunnistati, et Eesti Vabariigi liitumine Euroopa Liiduga vajas täpsustusi põhiseaduses. Seega tunnistati ka seda, et kooskõlas põhiseaduse paragrahviga 1.2.3 oleks põhiseaduse muutmine pidanud eelnema allakirjutada. Nüüd ma püstitan küsimuse, kes andis käsu Kristiina Ojulaldil ja Arnold Rüütile siis põhiseaduse vastaselt sa teenas sellele lepingule alla kirjutab. Eks? Et see on nagu sissejuhatuseks minu poolt esialgu kõik. Harri. Jaa, sul on õigus, kes andis. Tähendab, et tegelikult juriidiliselt ei andnud keegi, aga nad olid niivõrd veendunud, et rahvas või rahvahääletusega pärast kiidetakse heaks nende tegevus ja sellega oleks nagu kõik patud lunastatud. Õigus tunneb sellist praktikat ja sinna ei ole midagi öelda. Aga ma tahtsin teile juhtida tähelepanu väga huvitavale, minu meelest huvitavale asjaolule. Et 2003. aastal, eks, siis kui me olime, hakkasime minema Nõukogude Liitu, uude Nõukogude Liitu. Ta ei eksi. Ja siis põhimõtteliselt ma kirjutasin sellises ajalehes nagu Kesknädal ühe loo ja mille eest ma sain tohutult sugeda. Mind kutsuti Keskerakonna juhatusele aru andma, kuidas ma niimoodi üldse kirjutada saan, aga ma loeks teile ette. Et mitte nagu mina ka ei kirjutanud, aga selline inimene nagu, kes oli tollel ajal üks Keskerakonna peamis ideoloogia ja eestvedajaid ja Edgar Savisaare võitluskaaslane Siiri Oviir, kes oli idealistist propaganda offer tollel ajal ja ma kirjutasin sellise artikli, et meid juhivad arulagedad idioodid. Ja nüüd ma loeksin, mida siis Siiri Oviir ütles, tähendab 2003. aastal kogu meie selle ürituse kohta, Euroopa Liitu astumise kohta. Meile teeb muret Euroopa Liidu õiguse ülimlikkus liikmesriikide seaduse üle. Kui see oleks tingimusteta nii, siis oleks tõesti meie sõltumatus ja iseseisvus sõnakõlks. Möödunud aasta 18. detsembril, see tähendab 2002. aasta 18. detsembril võttis Riigikogu vastu põhiseaduse täienduse, mis sätestas, et Eesti võib kuuluda Euroopa Liitu Eesti Vabariigi põhiseaduse aluspõhimõtetel. Teisisõnu, Euroopa Liidu õigust rakendatakse Eestis vaid meie põhiseaduse aluspõhimõtetega kooskõlalis. Aluspõhimõtted tulenevad põhiseaduse preambulast ning esimesest ja teisest peatükki. Nendeks on inimväärikus, sotsiaalne ja demokraatlik õigusriigi põhimõtted, vabaduse, õiguse ja õigluse põhimõtted ning Eesti rahvuse kultuuri säilimine läbi aegade. Meie põhiseaduse aluspõhimõtetega vastuolus oleva Euroopa Liidu õigusakt ei rakendu Eesti. Riigikohus teeb vastava otsuse õiguskantsleri avaldusel. Järelikult on Euroopa Liidu õigus ülimuslikult ainult siis, kui see vastab meie põhiseaduse aluspõhimõtetele. Ja mis saaks siis meil selle vastu olla? Noh, täna oleme näinud, kuidas meie aluspõhimõtted trambitakse jalge alla ja kuidas me öeldakse, et selle turvalisuse, nii sotsiaalse majandusliku heaolu nimel me peame hakkama järk-järgult loobuma oma suveräänsust. Me tähendab, vahetaksime nii oma iseseisust, oma iseotsustamist, oma suveräänsust ja millegi vastu. No umbes samamoodi millegi vastu, nagu kunagi indiaanlased vahetasid klaaselmest ja punaste riide ribade vastu oma maad, et sinna saaks ehitada üks maailma suurimaid linnu. Või no mis iganes, eks ju. Me seda kõike teame. Ja noh, seda ideoloogilist propagandat, seda toetasid ka meie ju juhtpoliitikud, ideoloogid, kes oleksid pidanud olema niivõrd haritud ja teadma, kuigi no Siiri Oviir ise juristiharidusega inimene töötanud kõrgetel ametikohtadel, kus õigus kui selline oleks pidanud olema ülim tema tegevuse eesmärk jälgida seadust ja tagada kõike seda, mis Eesti Vabariigi põhiseaduse preambulis on välja toodud. Ta tallas selle kõik rahuliku südamega jalge alla selle pärast, et kui ta oleks öelnud ka teistpidi ja see ei puuduta ainult teda, kui ta oleks tollel hetkel ütlen midagi muud või oleks puudutanud neid küsimusi objektiivselt, siis nii nagu tolle aja kohta öeldi, temast oleks saanud poliitiline laip, sest kogu propaganda, kinnimastud propaganda oleks hakanud ründama neid inimesi, sest kas te ei ole siis demokraatlikud, kas te siis ei taha
rikkust ja õnne oma õuele. Kas te ei taha, et teie maja taga on pudrumäed ja teie ojast voolab läbi sula selge piim ja kissel? Võt sellise lihtlabase ja lolli propagandaga hullutati ära siis ka meie need juhtpoliitikud, kes tollel hetkel oleks pidanud väga tõsiselt ja tõemeeli seisma just nimelt Eesti Vabariigi õiguste, põhiõiguste ja kodanike põhiõiguste eest. Aga nad millegi pärast seda ei teinud. Ja mõleta, noh, nii nagu me siin ka just praegu ütlesime, eks ju, et europropagandatistid kasutasid ja tollel ajal väga hästi sellist väidet, et Eestil ei ole ju alternatiivi. Vaat selline jutt oli kogu aeg, meil ei ole ju mingit alternatiivi. Esmalt pilgul tundus see paljudele ka loogiliselt, eks ju. Ja sellega manipuleeriti inimeste hirmude ja teadmatusega. Aga loomulikult olid olemas alternatiivid, kuid mitte ükski valitsusega partei ei ole üritanudki neid küsimusi või neid alternatiive üldse välja pakkudega isegi käsitleda. Ja võimul saades hakati kohe ellu viima poliitikat, mida dikteeris meie riigile IMF, privatiseerida kõik, liberaliseerida majandus, hoida tasakaalus eelarve, viia riigi roll miinimumini. Need olid need samad üüdlaused, mida meie suured sõbrad meil käskisid teha. Käskisid meie poliitikat just kujundada selliste põhimõtete aluse. Kuhu see täna välja on jõudnud, seda me ju ka kõik näeme. Eks? Ja ühiskonna harmooniliseks arenguks on vaja riikliku regulatsiooni, mida mitte teha riik õhukeseks, vaid riiklik regulatsioon peaks olema. Ja teatud punktides peaks riik olema täpselt piisavalt. Riigieelarve piiratud resurssside kasutamisel ei tohi rakendada liberaalse turumajanduse printsiipi, kus eeldatava lisaväärtuse garantiiks on piiramatu katteallikas vabade turgute näol. Me täna võime ka öelda, et kapital ei tunne piire, seal kus mõistus ja südametunnistus on piiratud. Ja vaat kogu see lugu Euroopa Liidust on lihtsalt muinasjut lihtsameelsetele, kes jaanalinu kombel on otsustanud eita järjekordselt võõra võimu olla, loobudes kõige kallimast, mis ühele väike rahval on antud, oma maast, kultuurist ja vabadusest. Ja vaat siin oligi küsimus, mida sai küsitud ka Keskerakonna liikmete käest, kõigi käest. Kallid inimesed, kas me tõesti oleme nii rikkad, et me võime ära anda terve riigi? Ja selle peale öeldi niimoodi, sa oled loilakas. Millest sa mees räägi? Ja sa ütlesid Timo ilusti, et jah, et sa olid loll. No, midagi ole teha. Lollus on karistatav. Lollus peab olema karistatav. Ja see ongi täna karistus, mida me terve rahvana ja riigini kanname, sest me olime kõik omal ajal lollid. See on paranud. Vaata, see on see, et mina olen paranud, kas Arnold Rüütel ka oma veast aru saab. Eks? Et noh, ütleme niimoodi, et kui sa juba tunnistad, et sa oled loll, et siis on nagu lootust või see, kuidas see ütlemine on. Aga põhiline üks või noh, üldse kõik võimalik organisatsioonidega liitumise propaganda selline ühene sõnum on alati see, aga me ei saa üksi. Mul oli vestlus siin mõnekud tagasi ühe vanema naisterahvaga, noh ka sellele Euroopa Liidu teemal ja kõik see vanukõne on tulemas ja nii edasi. Aga Timo, me ei saa ju üksi. Ütles mulle naisterahvas, kes üksi kasvatas ülesse 8 last. Nii. Üks asi veel, mille ma tahan välja tuua. Järgmine aasta on meil jälle need Euroopa parlamendi valimised. Võt, citeerin jälle seda Raigo sulle raamatut, tahvis kodanikuks või vastupidi. Siin on nüüd juttu vandeandmisest, kellele siis. Ma loen selle tsitaadi ette siin. Kallas töötas enne tööle asumist Euroopa komissionis paljudes kõrgetes riigiametites ja andis korduvalt vande jääda ustavaks Eesti Vabariigile. Eurovolinikuna ametisse astudes pidi ta samuti andma vande ning tõotama muuhulgas järgmist. Kohustun pidulikult täitma ühenduste üldistes huvides oma ülesandeid täiesti sõltumatult ja mitte taotlema ega vastu võtma oma kohustuse täitmisel juhised ühelki valitsuselt ega organisatsioonil. Sellega loobub iga Euroopa komissioni liige oma seotusest päritolu riigiga ja teiste liikmisriikidega. Ja nüüd muidugi Raigo Sõlg püsitab õige küsimuses, et keda esindavad need inimesed, keda me sinna Euroopa komissioni saadame. Kellele on vande annud näiteks Juhan Parts, keda nüüd siin viimasel ajal kõvasti promoteks tsiteeritakse. Ma ei ole kindel, et ta on kõikidest asjadest päris nii aru saanud, nagu ta siin väidab, aga mille jaoks see hea on, kurat seda teab. Jälgime mängu. Kellele on annud vande Rosimannuse plika, kes sinna Euroopa Liitu saadeti, eks Euroopa komissioni. Et kelle jaoks need inimesed töötavad, kelle me sinna kõrge palga peale nagu saadame. Et võt selline asi. Ja ma praegu siit ei oskagi, alan sõna järgi Marjule.
No jaa, selles suhtes, et mida te arvate sellest, mulle juba pikemat aega tundub, et see EU sarnaneb väga palju NSV Liidu ja kommunistliku süsteemiga. Milles see tuleneb? Kas kommunistid on siis teinud omale peale NSV Liidu lagunemist uue liidu või? No maailma rahabossid on, see on selge. Kuidas on võimalik maailma juhtida? Läbi sellist kõik võimalike liitude. Ma toon tänase Postimehe pealkirja. Slovakki valimise on võitmas Ukraina abistamist vastutavad vasakpopulistideks, vastustavad. Et nüüd siis Slovakkias olid valimised ja võt näed siin üks partei, eks, et hakkab kohe-kohe võitma. Kes valib Slovakkia parlament? Slovakkia rahvas. Mis see kurat on Eesti, jutumärkides Eesti asi, kes seal võidab valimisi? No muidugi siin tuuakse siis välja see, et 59-aastane Viko on lubanud, et Slovakkia ei saada enam Ukrainale laskemoona ning on kutsunud parandama suhteid Moskvaga. Analüütikud prognoosivad, et Viko valitsus võib muuta Slovakkia välispoliitika sarnaseks Ungari peaministri Viktor Orbani omaga. Analüütikud prognoosivad, millised kuradi analüütikud. See peaks olema ju vaba riik, eks? Ja võt näed analüütikud prognoosivad, et ta muutub, et see riik muutub selliseks. Täielik lollus, aga lihtsalt jah, vastatas sinu küsimus. Muidugi, ta on täiesti sarnane sellele samale kuradi ma Nõukogude Liidule. Mitte mingit kahet ei ole. Anke mulle inimene, kümme paragrahvi leiame. Mihke. Jah, aitäh, Timo. Ma olen selles suhtes nõus, jah, et need, kes meid siin Euroopas nõnda nimetatud valitsevad, nad ongi nende suurte vasakpoolsete organisatsioonide käpanud Soorose fondid ja kõik siuke. Ja tõesti nagu, et mis see peaks olema Eesti jutuvärkis analüütikud asja, et kes seal Slovakkias valimist võidab, või endes kes võidab Poolas valimised, Poolas varsti valimised tulemas parlamendi oma. Nii et mis see nagu nende asja, kogu aeg mingisugused pealkirjad käivad, näiteks Ukraina sõja kohta, et mingi analüütik ja seltsimes Saks või mingi Taro arvab, et midagi. Pistke arvus, et teate küll kuhu, et neid ei ole vaja meil lugeda, et olete valetaja. Aga selle Euroopa Liidu juurde nagu laiemalt tulles, siis praegu nagu ma arvan, et siin ei püüta ainult kommunismi idealiseerida, vaid püütakse anda oma õigused ära enne kõike G7-le ja see läbi siis juba ühtsele maailma korral, et siin ju asja oli ÜRO peaassamblee, et seda tehti ju selleks, et ette valmistada uusi suuniseid tulevaseks selleks agendaks, aga nagu on näha, siis teatud ulatuses nad ise tunnistavad, et on oma tegevusega juba jänni jäänud, et neil ei ole see nii ladusalt läinud, kui nad ise on loodud, need inimesi, kes on ärksad, neid siiski nagu jagu õnneks. Ja ma arvan, et selles osas nad on nagu, noh, võib-olla mingisugused eesmärgid saavutanud, aga see pole neil läinud nii libedalt, kui nad ise on loodud. Et ma arvan, et Timol on oma arvus rekord öelda, et kõik. Ei, ma tahtsin lihtsalt seda öelda, et vaata, et sa siin tõid selle Ukraina teemal, et kes mida ütleb ja kes mida öelda võib. Et põhiseadusest on minu arust puudu üks asi, õigus kahelda. Vot see õigus võiks meil küll seal põhiseaduses kirjas olla. Minul on õigus lõpuni kahelda kõiges ja kõigis. Ja mul tuli veel üks asja meelde seoses selle Euroopa Liiduga. 2015 aasta võtsin kätte, uurisin, ma ei tea, kui paljud on kuulnud sellisest asjast midagi nagu Euroopa sotsiaalharta. Ja Eesti on siis jätnud ratifitseerimata sealt mõned olulised punktid. Ma ei hakka seda nüüd kõike siit välja tooma, aga üks hästi oluline punkt, mis seal sees oli, see on tänase päevani ratifitseerimata, eks, on see. Me toetame Ukrainat, siin küll lendab 10 miljonit, 30 miljonit, 100 miljonit. Me oma rahvas kuradi ma nälgib ja jookseb siit riigist minema. Mina ei pea seda õigeks. Nii. Ja siis on see, mis punkt see oli siis? Kujutage ette. Lisaks nähtub Sotsiaalministeeriumi asekantsleri vastuses Timo Kalausele, et samasuguseks unistuseks jääb ka artikkel 31 ja pange nüüd tähele. Õigus elu asemele. Sobiva eluaseme mõiste ei ole Eesti õigusaktides defineeritud ning Eesti suuremates linnades on inimesi, kellel ei ole eluaset, kirjutas asekantsler Rait Kuuse Timo Kalaus. Meil on defineerimata selline sõnapaar nagu õigus eluaseme. Me ei saa selle hakkama. Meil on, ma ei tea, mitte tuhat ametnikku meil on ja nad ei suuda defineerida mõistet õigus eluasemele. Vot see näitab seda, no seda meie ametnike ja poliitikute taset, et
Anna, Mihkel, sa tahtsid midagi öelda? Jaa, ma selle punkti juures mõtleksin ära, et kõigepealt neid ametnike, kes oma neid suuremaid palkasid saad, neid on 6 kohane arvist üle 120 000. Aga selle punkti juures, et inimestel pole õigust oma eluasemele, et siit tuleb nagu järjekordselt välja see, et mida, et ütleme, äärmuselt taotavad, et inimestel poleks õigust oma eluasemele, et muudame inimesed elupõhiseks rentiks. Ja see jälle haakub sellega, mida 90. saati on Eesti elanike tehtud, et nõukogude ajal inimesed said endale elamisi, majad, korterid ja siis taasiseisvudes tuli see seadus nimetud orraseks ju ja selle alusel võeti 70 000 inimeselt nende elamine ära, mida olid aastakümneid ise renoveerinud. Kohas võit jälle riigi ametnikele, et nii-öelda saksed, kes need seal järel tulevad põlved olid, nemad said need elamud tagasi, kus olid aastakümneid elanud need, kes olid nõukogude ajal suure vaevaga ise renoveerinud, ehitanud ja teinud kõik need elamised korda. Et neilt lihtsalt võeti elu töö käest ära. Ma lihtsalt veel tsiteerin sellest artiklist, mis 2015 Virko Lepasval oli see ajakirjanik, kes lõpuks võttis kätte ja seda minu ütleme siis kirjavahetust selle asekantsleriga nagu kajastas, teised lehed ei pidanud seda vajalikuks. Aga siin on väga hästi haakub võib-olla selle Ukraina pagulaste teemaga ka tänase üleval oleva teemaga. Kahjuks puudub aga see on nüüd minu sõnad. Kahjuks puudub aga sotsiaalministeeriumi poolt mulle saadetud kirjas igasugune tulevikuvisioon. Et hästi, me oleme praegu vaene riik, aga millises ajalises perspektiivis kavatsetakse riigivalitsuses rahva elatustase nii kaugele viia, et need punktid saaks Eesti ära ratifitseerida. Lisaks on just need põhivajaduste punktid, mida täita ei suudeta põhjuseks, miks on Eestis suur väljaranne ja hulk kodutuid. Kordaksin oma küsimust, et kas riik, kes ei suuda oma enda inimestele elementaarsed sotsiaalõigusi tagada, peaks tõesti tegelema hakkama pagulaste abistamisega. Selle ajal oli väga üleval oli see Süüri pagulaste Euroopasse valgune. Euronõukogu arvates olema seega sobiv riik pagulaste vastuvõtuks ja nende sotsiaalseks abistamiseks, kuid samas olema kõlbmatud sotsiaalharta oluliste punktide täitmiseks, sest me ei suuda tagada sotsiaalkaitset oma enda inimestele ja seda me ei suuda tagada tänase päeval. Annan sõna edasi. Jaa, Harri, on sul mõtteid? On ikka, kuulan teid ja mõtted muud kogu tulevad. Tuleb nagu külluses arvest. Vaata, küsimus on selles, et õigus kahelda. Loomulikult, meil kõigil on õigus kahelda ja seda ei ole vaja kirjutada põhiseadusse. Miks me, vaata üks on õigus ja teine on soov või tahe kahelda. Kas me tahame kahelda? Väga paljud inimesed ei taha kahelda sellepärast, et nad on sõltuvad. Nende sotsiaalne ja majanduslik elu korraldus on otse sõltuv sellest samast valitsevast ideoloogiast ja selle ideoloogia baasil loodud süsteemist. Ja kui sa sealt sees hakkad midagi kahtlema ja kõhklema, siis järelikult ei ole sa lojaalne ja järelikult sinusugust inimest ei ole meie ühiskonda vaja. Siin tuleb ära nullida, sinuga teha tuleb teha üks kõik mida, mis iganes, eks ju. Kipud veel tõtt rääkima, siis oled sa kindlasti Kremli jutupunktide nagu edastaja ja nii edasi ja nii edasi. Et sellepärast parem väga paljud inimesed ei tahagi nagu rääkida. Ja selle taga on muidugi see sama kodaniku julguse puudumine. Ja noh, kas või see sama õigus, et meil on õigus eluasemele ja muidugi meil on õigus eluasemele, meil on õigus olla õnnelik, meil on palju õigusi. Küsimus on see, et kas see ühiskondlik, poliitiline ja sotsiaalne süsteem võimaldab meie õigusi nagu realiseerida. See on nagu üks küsimus. Ja muidugi ääretult tobe on kuulda inimese suust üks kõik, kes ta on räägib. Me oleme vaene ühiskond, eks me ei saa seda kõike lubada, me ei suuda seda teha. Ma küsiks ainult ühe küsimuse vastu. Miks? Ja kui palju sa ise palka saad? Miks me oleme? See ei puutu isegi palk, ei puutu asjasse. Me räägime ühiskonda rikkusest. Ta on riigi teenist. Vaene ühiskond, eks? Ma küsin, miks? Me elame nii geopoliitiliselt ääretult huvitavas asukohas. Eks? Ma mäletan suurepäraselt seda suurt juttu, kus meie tipppoliitikud tagusid rusikaga rinda ja rääksid, et me saame olla sillaks ida ja lääne vahel ja igalt poolt paremalt vasakule ja vasakult paremale riikuvad rahad jätavad meile ka ja märgike see külge niimoodi, et noh, see on nagu sellest nagu anekdoodist, juudi anekdoodist, ei mitte midagi juudi vastast, aga lihtsalt anekdoot on selline, kuidas isa on lihamüüja ja
Ja poeg ütleb, et näed, sa annad kogu aeg ilusti liha ära ja omale nagu meil ei jäägi midagi. Ja isa näitab pojale sõrm ja ütleb, vaata kallis poja, aga sõrmed on rasvased. Näed, võt, täpselt samamoodi tahtsid ju meie tipppoliitikud, et ida- ja läänevahelise kaubavahetusega tekitada nii, et meie enda sõrmed oleks ka siin nagu rasvased ja õnn ja rikkus tuleksid kogu aeg meie õue peale. Ja vaat, kui küsime nüüd, et me oleme vaesed, küsime siis, miks me oleme vaesed? Tähendab, radikaalidena peame me minema nende küsimuste põhjusteni ja nende juurteni välja, miks me siis oleme vaesed? Mis on meie riigis valesti? Sest et kui kõik oleks õige, siis me ei oleks ju vaesed. Sest et kui meil on olemas deklaratsioonid või deklaratiivsed seisukohad, et meil on õigus õnnele, meil on õigus eluasemele, meil on veel pagan teab kui palju õigusi. Ja kui me ei suuda ühiskonnas need õigusi realiseerida, siis esimene küsimus on miks. Teine küsimus on, kes on süüdi. Ja kes on süüdi, me ei saa rääkida poliitilisest vastutusest. Me saame rääkida, kui selle tegevusega on tekitatud inimestele, meie kallitele kaaskodanikele, kannatust, piina, vaesust, toimetuleku, mitte küllaldas toimetulekud, kõik, kuidas me seda nimetame või ütleme, siis paratamatult keegi peab olema süüdi. Eks demokraatikus ühiskonnas maha ei lasta, kuigi midagi ole parata, kui niimoodi lastakse seadusest üle oma olemused, nii nagu praegu laseb Euroopa Liit ja meie liberaalne seltskond laseb seadustest sõna otseses mõttes üle ja tõlgendab seadusi nii nagu ta tahab ja peab õigeks, siis tähendab, ma arvan seda, et selline õigus peaks olema ühiskonnas ka teistel liikmetel. Ja see taandub nii, nagu mulle üks tuttav ütles, see ei ole minu seisukoht, ma lihtsalt vahendan, sest seadusena mulle õiguse vahendada sellised inimesed, kes on selle süüdi, tuleks ilma kohtuta seinaärde panna ja lihtsalt maalast. Sellepärast, et nad on loonud endale õiguskaitse õigustamaks seda, et nad on ühiskonnas süüdi, et me põhimõtteliselt ei suuda kodanikena ühiskonnana oma õigusi realiseerida. Aga siis tekibki küsimus, et me ei saa olla nii nagu selles muinasjutus, et vanamees võttis, oli tal oli saun, tõrvas sauna katuse, harrakas lendas katusele ja kord oli nokkinni, kord oli sabakinni, ei saa. Me ühiskond ei saa, ei tohi väike riik niimoodi eksisteerida, et me kogu aeg tugineme mingisugustele vabandustele, mingisugustele utoopilistele seisukohtadele. Me peame hakkama rakendama konkreetselt, kuidas ütleda, jõudu. Sellisest olukorrast välja tulemiseks. Ja vaata, see on ka see üks konservatiivide, üks põhiline eksistentsi alus või väljund, et nad peaksid väga jõuliselt suhtuma sellistesse seisukohtades ja sellisesse üleüldisesse mölasse, mida praegu liberaalne keskkond räägib. Et ühesõnaga, jah, me oleme sellises olukorras, me oleme vaesed ja vaata, näed, ja keegi nagu polegi süüdi, tegelikult on küll. On väga tõsiselt süüdi ja see ei ole lihtsalt mitte ainult nii sama innunennu süüdi, vaid tegemist on kuriteoga. Kuritegudega oma rahva ja oma riigi vastu. Ja vaata, konservatiivideks põhiliseks seisukohaks või omaduseks peakski olema see, et me ei ilusta olukorda, vaid hakkamegi asju nimetama õigete nimedega. Korruptant on korruptant, pätt on pätt, lurjus on lurjus ja nii edasi ja nii edasi. Sellepärast, et kui midagi teha, need on ju kõik ilusad eestikeelsed nimed ja sõnad ja kui inimene on selle auga välja teenid, siis miks me ei võiks ju teda selle nime järgi kutsuda? Sellepärast, et öelda saab siis, sest igale tegevusele on ju olemas konkreetne faktiline aluspõhi. Väga ilusasti tõid välja Arnold Lüütel, Kristiina Ojuland võtsid kätte, rikkusid seadust, käitusid seaduse vastaselt, need inimesed tuleb võtta vastutusele, aga mitte hakata pärast tagant järgi otsima nende tegevusele õigust. Ja vaata, niimoodi me olemegi rattas ja me läheme järjest, me vajume järjest sügavamale sohu, kui ühel hetkel jääbki siin Eestimaal alles ainult see sama suur ja kallis ja uhke hõbenõudega või hõbelauanõudega Eesti rahva muusiumiks, mida siis omal ajal, kuhu meeletud rahapandi telliti sinna nii ekstravagantsed toidunõud restaurani, et ma lugesin ja ma lause imestasin, kui hästi me tegelikult elame, et vaesusest ei saa nagu juttu olla. Et meist jääbki järgi ainult raadil Eesti rahva muusium ja võib-olla veel mõnda kohta, et elasid kunagi siin maalapil ühed lollakad, kes ei osanud hoida kõige kallimad, mis selle antud oli, oma riiki ja lasid selle lihtsalt pättidel ära varastada. Vaat nii lihtne asja ongi. Ja selle vaesuse, võib-olla seda vaesust ei saa likvideerida sel põhjusel, et riik ei ole defineerinud, veel jõudnud ära defineerida sõna vaesus.
Kuule, meie ju teame, mis asi on vaesus. Me ei, meie teame, nemad ei tea. Me siis defineerime. Et mis ma tahtsin öelda selle õiguse elu asemele veel sellega seoses, et kohe tuli nagu kuidagi meelda see Nursipalu teema, et kui jutumärkides siis see riik ei ole suutnud defineerida seda sõnapaari õiguse elu asemele, kui meil ei olegi tegelikult juriidiliselt sellist õigust elu asemele, siis võibki juhtuda printsiipi nii. Printsiipi on. Ja, no printsiip on, jah. Ja õigus. Kunagi mulle selline narits Tartu Ülikoolis andis riigiõiguse teooriat, tõi välja väga ilusa põhimõtte, et õiguse printsiip, mitte see ei ole õiguse printsiip, vaid söömise printsiip ei täida kõhtu. Täpselt samuti on meil kõikide nende printsiipidega, mida sa lugesid. Õigus õnnele, õigus elu asemele ja neid ei saa, neid ei ole printsiip, ei ole võimalik rakendada, kui me ei loo neileks tingimused, et me saaksime neid rakendada. Ja üks asi on kindel. Me oleme olnud nüüd iseseise, me oleme olnud Euroopa Liidus ja täna me võime täie tõsidusega tõdeda, et Euroopa Liit ja see ideoloogiline baas, millele see hullus on rajatud, ei annagi meile võimalust, ei olegi võimalik neid printsiipe praktikas rakendada. Me peame selle teda tunnistama, me peame selle endast läbi laskma, peame aru saama ja peame mõtlema rahva ja riigina, millisele ideoloogilisele platformile me peaksime väikeriigina üldse tuginema, et me suudaksime oma põhiseaduses välja toodud või preambulis välja toodud seisukohti kaitsta ja ka reaalselt ellu viia. Euroopa Liit täna seda ei võimata, seda me oleme näinud, seda me oleme tundnud, alates sellest, et me oleme kasvava sõjakusega unitaarriigi, varsti me oleme unitaarriik selle ääremaa. Meil on riigi eelarve, või tähendab, riigi võlg on kasvanud geomeetrilises progressioonis. Me iga päevaga süvendame oma vaesust ja siis me mõtleme, et me selle juures peaksime veel olema õnnelikud. No kuulge, viina võtame me kõik ju mõnikord, aga tundub, et enamus on ülevalt, need ei saa kunagi kaineks. Muu isa ikka armastab ka öelda, et vanast oli ikka lugu nii, et poisid teeme pudeli, hakkab mõte tööle, aga nüüd ju kast viina ära pitt sitta, kes ära. Ja vabandust, ma nüüd segaks vahele ka, et esiteks meil hakkab siis nii-öelda tasuta osa aeg läbi saama ja nii palju ma tahan lisaks öelda, et meil riigiametnikud mitte keegi ei vastuta ja Kaja Kallas on puhas näide, ta teebki, mis ta tahab, sest ta teab, et tema tegudele ei järgne vastutust. Aga see selleks. Eks me lähme Patreonis arutame need teemad veel teravamalt läbi ja ma tahaks veel vahel öelda seda, et kindlasti vaatajad ei ole märganud seda, et kus on meie Kertu Luisk ja saates ju iska siin alguses maha, et Harri Raudvere ja Kertu Luisk, aga teda ei ole. Põhjusel, et ta on Rootsis, on konverentsil, kus arutatakse maailmas toimuvaid asju päriselt, nagu päriselt need toimuvad, mitte nii, kuidas meil ette luulutatakse. Aga selles suhtes, et Kertu Luisku on võimalik kuulata meie tasulises osas patreon.com. Tema annab oma seisukohad, mida tema arvab EU-st. Aga jah, jätkame edasi. Ja Harri, sul on nii öelda üllatus ka Patreoni tellijatele. Jaa, arvas rahvas, mul on üllatus. Ma otsustasin, et nendele inimeste vahel, kes meie saateid vaatavad, loosime välja sellise huvitava raamatu ja ka selle raamatu järje. See raamat on rannarahva jutud, kirja pandud, suust suhu liikunud rannarahva jutud läbi aegade. See on pahapulli küla, mis on tegelikult selline sümboolne ja need pahalased, kes siin külas on elanud, nad on muidu kõik toredad inimesed, aga midagi ole pärata. Kunstnik on kujutanud Erki Evestus, üks Saarema tuntumaid ja ma arvan, üks Eestis oma näolisema stiiliga kunstnike on kujutanud neid inimesi täpselt nii, nagu ta on pidanud õigeks ja nagu öeldakse, kunstinimesega ei vaidle, sest tema visioon on paljudel juhtudel ikkagi selline, mis peegeldab reaalsust ja tegelikust. Ja vaat see sama raamat Pahapulli pahalased kirjeldabki selle rannarahva elu, kirjeldab ka seda, kuidas meie ühiskonda üritasid sisse integreeruda need inimesed, kes tulid väljaspoolt, kes nad arvasid, et ainult nemad on need, kes suudavad tagada eesti keele ja kultuuri säilimise, sest meie siin, nii nagu ka öeldi ametlikult välja,
oleme kõik tiblade sigitatud värdjad ja kuidas siis need tiblade sigitatud värdjad pidid selle läänest peale tulema õige kultuuriga hakkama saama. Vot see ongi siin raamatusse nüüd niimoodi kirja pandud ja see tugineb kõik rannarahva heietustele, meenutustele nii edasi. Ja nii nagu ma ütlen, et selle raamatule saime järje ja kirjutasin ka järje, on Taanilinna ajuiglased, kus peategelane, temast sai õige Eesti kodanik, kes tundis muret Eesti riik ja rahva pärast ja otsustas kandideerida riigikokku ja kuidas ta sinna sai ja mida ta seal korda saatis ja mida ta kuulis ja mida ta nägi. See on ka siis selle järjeraamatus juba kirjas. Ja võiks ütleda ainult niimoodi, et nii mitmegi lugeja tungival nõudmisel tahaksid nad teada, kuidas see peategelane on nagu edasi läinud. Aga võt ja sellise raamatu ma paneksin välja loosida, et sa saad välja loosida meie vaatajate vahel ja ma arvan, et siin on nii noh, ühele kui teisele midagi äratundmist ja arusaamist ja ma arvan, et tasub lugeda. Ja väga äge, jumala äge, aga ma nagu teleturus tahaks öelda, et see ei ole veel kõik. Ka mina otsustasin siis panuse anda Patreoni tellijate vahel, siis oma pusakollektsiooni 12. pusa, see on siis järgmise aasta veebruari esimene pühapäev siis saade, loosime välja, vaatame, mis siin sees on. Nii, siin on konservatiivsus on elulaad. Vaad siuke pusa. Selja taga on konservatiivse mõtiskleja logo. Konservatiivne mõtiskleja on kaubamärk, registreeritud Eestis. Ja siin sees on ka siis tema tõutunnus, nii-öelda pusa tõutunnus. Number 12 on siin. Et järgmise aasta veebruaris loosin välja kõigi Patreoni tellijate vahel, et on põhjust liituda meiega ja kuulata ja see jutt, ma arvan, et ei voola mööda külge maha, mida me siin räägime. Aga ma arvan seda, et võtame siis selle tasuta osa kokku ja lähme ilusti siis Patreoni peal üle. Et aitäh, kallid sõbrad, et meid kuulasite! Järgmine kord taas teiega ja siis juba uute teemadega. Ning kindlasti külastega meie Patreoni fännilehte, kus kuulete saate lindistuse täisversiooni, mis pole avalikult saadaval. Kõike head ja nägemist! Nägemist! Hei, hei, kõike kaunist! Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.